Salamat sa pagkakataon na makapiling, makabalikan, maging bahagi niya ang mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Ay, Insyo, madya daw digdi. Kaki-aki mo pa nag-aadal ka ng magkwiting. Lo, grabe ka mang. Para ko nagkakawat ni waiting na. Rato bagay ding pigbirik-birik ko. 13, 32, 13, 32, 13, 32. Isiki ay. Yung pala dyan. At ang isiki ay. Uno ka. At ang waiting naman. Ay, iyo pala diyan ang sinasabi mo. No problem. Aw, iyo ba kain? Nung diyan digdi sa iriga, sisigi ay baga. Kunyan, radyo, ronda. Anong kunyan? Ay, lo. Ako na music. Ako na music. Easy. Tataydo. Easy. Tataydo. No, no. May balita na. May music pa. Aw, iyo. Abeta, wiri ka na. Ta, AM agkuman palan music. Simply the best. Ala, kusog-kusog ka. Sige, makusog ka. Amo talaga. Agko na music. 13, 32. 13, 32. Ay, nako. Berti man, ano? Insyo, berti. Sabi ko na sa'yo mo, lo. Di ka kaya. Waiting ka. Waiting. Waiting. Puro ka waiting. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gungunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sidasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Uy, bakit parang sobrang saya mo? Siyempre, ML Lunario Mania na! From January 25 hanggang April 25, 2026! ML Lunario Mania? Every ML transaction mo may chance manalo ng 1 million pesos! Paano sumali? Siyempre, ML Lunario Mania na! From January 25 hanggang April 25, 2026! 5 winners, take 1 million pesos! Final draw April 28, 2026! ML Lunario Mania! Tara na sa ML Bullier! Now na! Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard as in undersized na mga bakal arog kan kabilya, angle bars as in iba pa tasigon sa mga eksperto nakabarato kaman sa presyo alagad dai asertado ang siring na mga materyales as in posibleng magdulot pa nin diskwido kaya sa Ngo & Sons ang materyales mo nakasunod sa
Philippine standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong pamilya, Ngo and Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, poon kadto sa kungunyan. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, goodbye to midnight shine. Hello, bright bar blue. Isa lang banan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to midnight shine. Hello, bright bar blue. Isa lang banan yan. As tested ang cotton and polycotton sa mancha, malupit sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tupod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halit sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart Smart dishwashing paste ko! Smart Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling yung sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White Rose Papaya, wow, White Roses. White Rose Papaya, wow, White Roses. White Rose Papaya. May glow up with White Rose Papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puting power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up with the power of 2. White Rose Papaya. Kuting sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. Mga karonda, madangog na sa programang Parreta Asinlatika Makonsuelo. Talagang kakaiba. Parreta Asinlatika.
Mga tugang Diyos marhay na aga po sa Indogabos. Sa 24 kita ka na bulan na Pebrero, aldaw po kita nin Martes. Eba niya to sa lado technical si Chabe na obra. Duman sa transmitter si Chief Pest Jimmy Guanzon. Malumluma na kamugtakan po ka na sa tuyang panahon. Nagbabadya na naman na pag-uranda, wa nag-iinit. Anong man po ang sa indong pinagigibong unya na pagkaaldaw, iribahan po kita digdi sa programang Barretas in Platica. Pang Martes na edisyon. Mosta sa mga parantabay niya to digdi sa probinsya kan Camarines Sur, dyan sa tercer distrito ka na probinsya po nin Albay. Mga kababayan niya to na yaon dyan sa gilid kan Bulkan Mayon. Pinagatawanin onra ka na Police Regional Office 5 na duwang pulis hali duman sa Masbate Police Provincial Office matapos nindang mailigtas ang sarong pamilyang nahulog sa salog sa Kataingan, Masbate. Sa awarding ceremony na pinaggibukan Pebrero 23 o kasuudma. Duman sa PRO5 Maringal lang personal na pinagtaon ni Police Brigadier General Erosito N. Miranda ang medalya ka na pagbibisto Police Chief Master Sergeant Rolex E. Valencia Sinman Pat Edinho M. Hetoses. Pasado sa report ka na Pebrero 13, unya na taon duman sa barangay Osmeña, Kataingan, Masbate, tulos nagrespondi ang duwang pulis ka na mahulog sa tulay ang sarong pamilyang sakay kan motorsiklo sin nagbagsak sa nagraragasang tubig sa salog. Kailan senda marika sa sintultol na aksyon, ligtas man na nailigtas ang apat na miyembro ka na pamilya. Mientras sa hiwalay man na pagbisto, pinagtawan man na onra ang sarong non-uniform personnel na si Marian Frances B. Pilonyo hali sa Kamaligan bilang pagbisto sa tultol na serbisyo sen kontribusyon kini sa indang mga trabaho. Sigon sa PRO5 ang mga onra na pagbibisto sa maagap na pagsimbag asin malasakit sa kaligtasan kan mga namamanwaan digdi sa rehiyon kana Bicol.
Samtang nasamsaman kan mga soldado sa 83rd Infantry Battalion ang duwang haralangkaw nakalibre ka na badil matapos nailistang bakbakan laban sa communist terrorist group kan nagtalikod na Domingo. Duman sa Barangay Lidong, presentasyon Camarines Sur. Sa naisagibong strike operation kan na tropa halis sa 83rd Infantry Battalion nakaengkwentro kan mga ini na nawawalat ng miyembro kan KLG-1 SRC-2 na pinamamayuan ni Robert Lara alias Makmak. Sarong M16 rifle asin sarong M14 rifle mga magazine para sa M16 asin man M14 sarong improvised explosive device asin iba pang kagamitan ang na-recover sa nasambit ng bakbakan. Sigun man kay Lieutenant Colonel Randy Eloreta, Commanding Officer kan 83rd Infantry Battalion na isagibo ang operasyon matapos na ma-monitor ang aktibidad kan New People's Army na nantatakot asin nangingikil sa mga residente kan naunang bita ng barangay. Mientras na pinag-umaw man ni Brigadier General ML Cruz, Commander kan 901st Infantry Brigade, ang 83rd Infantry Battalion sa matrayumpo na operasyon, sintinawan doon na day mauntok ang kasaludadusan, sagkod may nawawalat pang miyembro kan rebelding grupo sa rehiyon, ni ana tanganing masiguro ang seguridad kan komunidad, lalong-lalo na digdi sa probinsya kan Camarines Sur. Hoy, kumusta man sa mga parantabay niya to dyan po sa Barangay San Miguel, po sa syudad kan Iriga. Condolence sa pamilya ni dating Kapitan Princess Monsalve kan Barangay San Miguel. Nawian na po nin buhayan sa iyang esposo si Paul Monsalve. Yaon po duman so mga bistadong tao. Yaon duman si dating alkalde Margie Moran Aguinillo kan Banuanin Buhi Kasubanggi. Nagduman man si Vice Mayor Edsel Serrano di Maiwat. An magurang ni dating konsyal Gigi Vargas, si Abilino Vargas. Mayong kolor politika. Yung ano yan sabi na nakikidumamay sana duman sa pamilya ni dating punong barangay Princess Monsalve. Na karahayan din na paraharaluanin politika pag arog yan sa gadanta masakit. Kumusta man sa UNEP High School Batch 87? Kaya Cor, Joseph Panganiban Epres, Richard Epres dyan sa Barangay San Miguel, digdi po siyudad kan Iriga. Kimang Kanor. Happy birthday balan kay Eche Chavez dyan sa Niño Jesus Batuca Marinisor. And kumusta kay Miss Ella? Si batchmate Etchet nag-siselebrar po kan sa iyang kumpleanyo ngunya na pagkaldaw.
Nag-atindir man si Camarines Sur Governor El Rebella Perte kay bana ni Bapang lokal na opisyal sa paglulunsar kan programang sa Bagong Pilipinas. Bawat bayan makikinabang duman sa Malacanang kasudma. Sa iyang mensahe, sinabi ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na importante ang papel kan mga lokal na opisyal sa pagpapautob kan mga programa kan gobyerno. Bilang local chief executive, kamuan na enot na nakakamati kan problema sin enot na nakakadangog kan na mga namamatean asin gustong ipasabot sa Indo nagpupuon ang pagbabago sigon sa presidente. Obheto kan programa na masigurong makaabot sa Lambang Banwaan ang mga benepisyo kan mga proyekto sin serbisyo kan gobyerno sa erarom kan Bagong Pilipinas. Sabi baga digdi depende sa local official kung bakong korap. Baka gustong sabihon Lambang Banwaan may makukudalan ribong ektaryaan sa iyang pakinabang pangyayari. Pag-asa kan Banwaan sa 2028, President Leni Robredo, Vice President Sandro Marcos, mga senador Boying Remulla, Hani Laconia, Diskaya, ay digdi na ako na-believe sa mga ibang linyadang ini. Joel Choa, Tito Sin, Franz Castro, Larry Gadon, Auntie Claire Castro, General Torre, Benny Abante, Trillanes, Janbec Remulla. Salaan caption, dapat sa Bagong Pilipinas sa sarong pamilyan makikinabang lalo na digdi sa Camarines Sur. Yan lang. Binayaan palan mo na ni Akla si pagpakodal sa si Roma. Baka kaya may makulimbat siya sa program na yan. Sus Mariosit. Bali sabi niya sa March mabalik siya sa si Roma. Hahaha. Gayon ang tema kung basahon, kaya lang ang kadalasan nangyayari dahil man nakakaabot sa laylayan o sa mga namamanwaan. Minsan pa pinipili kung si isay sa naan tatawan. Paano makikinabang ang banwaan kung arog kay niyan patakaran? Sana man kung gustong ipatupad ni na masinsinan kung arog kay ni matupad an kamauutan kan Malacanang. Garo kwarta sa naman yan kan namamanwaan. Lambang politiko makikinabang sa kaban kan banwaan. Isos. Diyos mayo, perdon. Mahimasmasan kaman lugod gob. To ask not what you can get, but give to your country. Bakong mangamkam manggipit, asin magpayaman. Mga sir, mahal na BBM, sir, sana po itong mga programs po makaabot po sa mga dapat matabangan po, sir. Hulitaan iba po dahil man nakakabali sa mga programa po. Nakakasiguro ako na anuman na kwarta mapasiring sa LGU, Naga City yon magagamit nin tultol. Inda ko lang sa probinsya. Magayon ang programa pero delikado sa mga paraabon, lalo na sa Camarines Sur. Kaya next election, ribayan na nindo mga politiko dyan kung gusto nindo nin tunay na pagbabago asin tamang serbisyo. Nagpapakusog habang makulong. Buti di golf tournament, pigatindiran. Hunday baka mabawian na naman. Ay, santisima. Dapat nag-joke ka dyan, Governor Sitsaron. Mata na Camarines Sur. Halos mayo ng mapagkakatiwalaan sa gobyerno. Normal. Ang mga kaisipan, magparaparayaman, magkurakot, ang iba. Basog na naman ang mga crocodile. Iluluwas na ang mga malita. Ngayon kan tema, nagtalab kaya? Good job. Sayang, mayo si Romualdez sa Sinco. Kompleto na kutaan mga susundoon. Kayan. Nako, nakalinya pala ito sa mga buhaya. Aram nindo mga Bicolano, no to vote and win. Na
Nagatin pero ang isip sa kaprinsipyo, ibulsa ang dapat makinabang. O bulsa ang dapat makinabang. Kaya ang kamarinisor nababayaan sa pansitan. Sana marisa, patabang po na makaabot ini kay Gob Elre o kay Kong Migs Villaperte. Ako po may agom, may hilang na chronic kidney diseases. Stage 5, may mga komplikasyon sa puso as in lungs. Saro po akong on-call driver. May aki na grade 4 na halos nagpundo na sa pag-aadal as in may aki man po kaming special child. Ako po ang yaon para maghagad ng tabang sa mga Villaperte. Sabihon man kaniba na makapal ang lalaugon ko, okay lang. Ang aram ko sana naghahanap ako ng solusyon sa problema. Mi sa Bill Midigdi sa Josepa Hospital, Iriga. Sana po dahil naman gibuhon na paagi ang comment ko para sa pagbas tabang po ang hanap ko bako pong pamumulitika. Sana maintindihan po ang sarong araw ko nagaatubang sa matinding pagsubok. Ang taong matabang na hali sa puso iyan sadyang matabang man. Kaya daiman po sana niya to panginutan ang bang saro sa satuya, respeto sa naman po. Halos sarong bulan na po kami digdi sa Josepa Hospital. Na-admit po, agum ko na January 29, 2026, discharge February 16, February 23 nangunyan, 8 aldaw na kami, lampas sa discharge date. 2,300 kada aldaw. Ay, Josepa pa. Napapadagdag sa bill. Nakarani na po kami sa mga government agencies na pwedeng hagadan ng tabang. Nabawasan po ang bill. Ang problema po, dahil bastante ang kaput ming kwarta. Takula pa man po giraray ang nawawalat. Dahil man kamo dyan paluluwason, kung mayo kang panggarantiya, yan problema kan hospital na ini, digdi sa Iriga. Josepa. May kasuguan baga ka ito panahon pa ni dating Presidente Rodrigo Duterte dahil pwedeng buroon dahil pwedeng pagpara paluyon sa ospital na pasyente. Dan problema dahil man pinapaluwas ka ng ospital kung mayong igarantiya ng mga pagsasadiri o bihikulo o kaya daga ilinalaog na pasyente dyan sa Josepa, digdi sa Ciudad Can Iriga. Ini po ang hospital na kumbaga sa mga madre, kaya lang pero baka umana sa Diyosan ang mga gibukan iba dyan. Kula pa man giraray ang nawawalat, dahil ako makabalik sa trabaho para suportaran ang maintenance na bulong, ang pangural daw na pangaipo. Ako po nangangapudan sa lambang saro, na sana po matabangan po ako, na sana makaabot ining pangapudan ko kay Governor El Rey kung Migs, mayo po akong power para magdirekta sa inda. Aram ko man ang pagiging abala ninda, since isay man ako para i-priority ninda sa indang mga gibo. Rual daw ako po naghahagad nin tabang an mahanap ko ay bus or panraraot sa taong aram kung makakatabang sa muya. Gob Elry kung Migs, pasensya na kamo sa abala, mayo na kung ibang raranian hahagadan nin tabang kundi kamo. Sana maintindihan po ako. Nakul na salamat, pasensya na po ulit sa abala. God bless. Pasyente po ang nakapangaran Bagadigdi de la Rosa Cherry Recaprente. Kasyan ining mga babayadan. Renibo. Aning dahil panag-abot sa milyon.
inabot bagay ninin 395,306.25. Nasa iya pa pong balansi pala. Nagapatanid man ang Department of Foreign Affairs na may nagkapirang Pilipino na nagdadara sa labanan kan Russia senman Ukraine matapos sindang lukuhon kan harlangkaw na sweldo alaga day man ipinaaram na sindaan na mapapabali sa aktual na gyera. Sa impormasyon na nakalap, pinagkumpirmar kan DFP na si Raymond Gumangan ang sarong Pilipinong nakipaglaban sa lado kan Russia as in presenting na sa kulungan bilang prisoner of war sa Ukraine. Apera digdi may 5 aktibong kahurutan para sa tabang na kinasasangkutan kan iba pang Pilipino na kabali sa labanan na ang mga pamilya yun naghahagad na itagoan sa indang pagkakabisto. Sigon kay DFP Assistant Secretary Angelica Escalona, nagkapirang Pilipino ang nadadara sa paagikan faking job offers na online na nangangako nin darakulang benepisyo sa inaralangkaw na sweldo alagad. Dahil man sinasabi na sindaan makikipaglaban. Karaniwan subot na sinasabi na civilian work sa naman arog kan driver, security guard o paraluto an sa indang gigibuhon. Mientras na iniimbestigaran man kan Department of Migrant Workers na report na 24 ng Filipino seafarers ang presenting nagtatrabaho sa inaapod na shadow fleet kan Russia laban duman sa Ukraine. Dagdag padigdipig pahayag man kan DFP na dailanta day kabali ang Pilipinas sa gyera na pagpapalibre o repatriation kan mga prisoners of war iyon nakadepende sa mga partido kan labanan. Presente man na naghahagad man na gobyerno nin tabang hali sa mga International Committee of the Red Cross para sa posibleng pagpapalibre kan anom na Pilipino. An Interagency Council Against Trafficking pinamamayuan man kan Department of Justice iyan pinag-iimbestigaran kung paano nadadara sa Russia ang mga Pilipino. Pinag-abisuhan man kan DFP publiko na i-verify ang mga job offers as in recruitment agencies sa Department of Migrant Workers tanganing maiwasan na maloko. Paano po kitang 32 minutos makalampas na alas 8 nin pagkaaga. Yan po ang problema niya tong mga Pilipino sa darakan na pagtios digdi sa tuyang nasyon kaya ang iba nakikipagsapalaran na makapasiring sa ibang nasyon maski day aram kung ano ang sendang kaabtan. Paghuna ninda magkakaigwasin danin tultol na trabaho, tultol na pasweldo, tultol na benepisyo. Ito palan isasabak sa gyera duman sa Russia sa Ukraine. Kaya mag-ingat po kita ngunyan sa mga online na job lalong-lalo na sa ibang nasyon. Kadakol po kan mga nabibiktima. Kadakol kan mga nakikipagsapalaran. Kung digdingani sa nasyon Pilipinas, kadakol kan manluloko, ano pa daw sa ibang nasyon? May mga palukuloko man na nasyon. Lalo pa kung arog ka ini na mapaduman ka sa lugar na nag-iiriwal na nasyon. May gera. Tapos alangan man na patinirong kaduman, siyempre ay uli nga ta. Pagday ka na gusto kan mga kagustuhan ninda, dapat niya ang trabaho mo digdi makipaglaban, makipaggera.
And siyempre, kita man ang mga Pilipino, minsan gusto ta man na magkaigwanin trabaho, dahil ta aram kung ano ang dudumanan ta nakikipagsapalaran gani sa ibang nasyon para sa na magkaigwanin disenteng hanap buhay. Kadigdingan sa Pilipinas, grabe ang mga kalukuhan, ano pa daw ang ibang nasyon. Na mga nag-iiriwal. Digdisa na sa Pilipinas, kadakol ba kan mga kunyan, hacker, scammer sa online, tapos sa Facebook. Kadakol po kan nabibiktima, mapatubod na ngaya igwang cash assistance, ayuda, garo nawara na po. So mga ayuda kan sa tuyang gobyerno, itong mga cash assistance na pinagsasabi so iba mayo nang itinatao. Kaya ang ginigibungon yan, igwa na pong modus an iba niya tong mga kababayan. Ngaya mataunin ayuda, mataunin cash assistance, alagad niya padara ka muna sa GCash, hamak mong mga kalukuhan yan, ginagamit pa ang iba na politiko. Congressman Nelson Ligacion ginagamit sa Facebook, magkakaigwadaanin cash assistance, 50 mil, ito pala mga scammer. Magpadara ka ngayon 10 mil sa GCash, hasta pagpaparahagadan ka. Yan, grabe na ang mga nangyayari ngunyan sa Nasyon Pilipinas. Kaya nasinda nakakalusot, duman sa Kongreso, ang operasyon ngunyan, mga online na naman, scammer. Gagamiton ang pangaran kan sarong politiko. Ay pambihirang buhay ini sa Pilipinas. Kadakol na po kan mga manluloko. Ginagaramit na pangaran kan nagkapirang politiko, mga bugus, mga modus operandi kan sa tuya pong mga kababayan. Ako nga private secretary ni Congressman Nelson Ligacion, ito pala fake account. Ini po ang dapat saraon sa online kan PNP Anti-Cybercrime Group saka kan Department of Information and Communication Technology. Nairakman po kan mga Pilipino na nabibiktima sa mga mga online scammer, mga hacker. At nganing nagtitios na kita, nabibiktima pa ni ba niya tong mga kababayan kaining mga online scammer na mga nagpaparasagin-sagin, subuot mga politiko an may kapot kaining mga kurukas assistance, santisima niya akong buhay ini. Kaya dahil po kita magparatubod, lalong-lalo na sa social media, sa Facebook. Mga nagpe-friend request an iba, ito pala mga scammer, hacker. Ini po ang kaluyahan ka Nasyon Pilipinas kung nga taday nasasara ang mga arog kaya ng mga modus sa social media. Tapos, nagkaigwa pa nin profiling, SIM registration, manangyari. Big para padipisilan sana sa pagkuhanin SIM card, mga programa bagayan, kaito ni dating Presidente Rodrigo Duterte. Ito pala, naaramunan sa imong profile, gagamiton sa kalukuhan, kan ibang mga scammer. Tapos, itong national identification, halo yun mag-arabot sa tuyang mga kababayan, kadipisil, halagad pag nakuha mo na, ay man inaanor sa mga transaksyon, ano ba? Itong PSA ID. Kaya masakit po pag-arog kayo niyan na daralagan tadig di sa Nasyon Pilipinas. Pati sa gobyerno may manluloko, dakul. An iba ginagamit sana sa kalukuhan.
an mga ini-implementar na dapat sunodon ngayon kan mga namamanwaan narog kay magkuha nga kamong national ID, SIM registration, profiling po ang ginigibo, maaaraman ang whereabouts kan sarong civilian. Ay inipalan niya dakulan kwarta. O inipalan niya dakulan pagsasadiri. Pasil na sanang rolokohon, maaaraman yan mga scammer. Dan masakit digdis sa tuyang nasyon kung sa mga scammer, mga manluloko, yaon man sana sa gobyerno ani ba? O ini sana bagang sa flood control, mga infra project, mga farm to market road, yaon baga sa gobyerno ang mga nagkurakot. Ang sinasabing mga buaya, mga nakaposisyon, tapos abang sakit makasuhan. Habang sakit maipakulong, pigpaparaan na pa nin, ebidensya. Ebidensya ngayon na kami nagkurakot. Nagpaparahigpit man sagin, an iba na mga nanunungdan, pero mayo man kamanungdanan. Pagyaon ka sa posisyon, adaw, ining mga pinagsasabing mga nagkurakot sa flood control ng mga senador. Ay man baga na kakarasuhan dahil man na ipapakurulong. Ani ba nga ni dyan, arog kay ni ki Senador Jinggoy Estrada, dati nang may kasong plunder kan panahon, nakalibre. Alagad malinaw sa lay na unplunder, non-bail, hamak mo sana yan. Non-bail tapos nakakapag-preyansa, nakakaruluwas. Ini po ang sistema kan na gobyerno sa tuyang nasyon. Kumbaga nagluluya ang pagtubod kan mga namamanwaan. Kaya ang iba ay na nga ako, soko na nga ako pag gobyerno nga nagpaagi. Pag-abot sa mga proyekto, sa mga programa kan sa tuyang gobyerno na ipinapasa sa mga local government units sa nagkakapirang mga ahensya kan sa tuyang gobyerno. Kumbagaan mga namamanwaan na Pilipino, sawang-sawa na sa nangyayari po sa sistema kan paggugobyerno digdi sa tuyang nasyon. Kundi ani ba, sa kabuutan kan mga Pilipino, ay pabayaan ta na sa nangyayang gobyerno, bahala man nga sinda ang mga politiko kung anong gibuhon sa nasyon. Harong na po kaya ang rason kan sa tuyang mga kababayan na maginguha naman lang ngaya kita. Dahil nga mga darakulang politiko sa nasyon Pilipinas, sige sa naman yan parayaman. Pag natuyawan, iyo pa ang mga pudiruso, iyo pa ang mga anggot, matuyawan kan sala na mga pinaggigibo ninda sa tuyang mga kababayan, sa tuyang gobyerno. Kaya mayo na pong padudumanan ang mga Pilipino pag-arog na kaya ng sistema. Iyo na yun so rason kan mga tagadigdi sa iriga sa kasaringkunada. Kaya maray sa naababasang ang ibang mga politiko. Maray sa nasinda, pero pag-abot sa kapakanan kan mga nagtitios na mga kababayan niya to, mayo sindang pakialam. Basta sinda nasa marhay ang kamugtakan. Nagpapasiram-siram sa puder. Kami nga makwarta, kung magkalukulo nga sa Pilipinas, maralayas na kami. Ano ba, may mga saray na po, ang ibang mga politiko sa ibang nasyon. Kapag nagkagulo-gulo sa nasyon Pilipinas, maralantuag na pasiring sa ibang nasyon. Isayan makahirak, kitang mga rayaon digdi sa Pilipinas. Bakan kadaklan ng mga politiko sa nasyon Pilipinas may mga nakadeposito ng kwarta sa mga bangko sa ibang nasyon.
Kaya pag nakakagibo ba ganin kalukuhan, madali yun maghali sa Pilipinas. O, dahil man na kakasuhan, dahil man na kukulong tayaw na sa ibang nasyon. Iba naman ang korte duman. Kita man, digdi nagpapara sakit ang pagbuhay. Pinaghurot man ka na magtugang na sinda 2nd District Representative Luigi Villaferte and 5th District Representative Mix Villaferte duman sa Senado ang tulos na pagpasar ka na bill na mataunin mandatory insurance sinibapang benepisyo sa mga electric powers and telecommunications line worker. Sigun kay Luigi, delikado alagad importanteng papel na ginagampanan kan mga line worker lalo na sa panahon kan kalamidad. Sinabi man ni Migs na underappreciated na sektor na ini sa ibong kanambag sa pagkukumpuni as in pagpapabalik na kuryente as in man komunikasyon. Naaprobara na sa Kongreso ang Line Workers Insurance and Benefits Act House Bill 7239 na nagtatagaman in mandatory life accident as in disability insurance na puun 200,000 de pesos sagod sa 2 milyones de pesos depende sa employer. Sisimbagon man kan mga employer ang premium as in obligado man na magtaon in retirement disability, mortuary assistance and medical reimbursement benefits para sa mga ini. Nakahanda man subot si Camarines Sur 3rd District Representative Nelson Ligacion na magtabang sa mga parauma, parasira na apektado kan land claim issue duman sa Barangay San Ramon asin Salvacion sa Panwaan kana si Ruma Camarines Sur. Magarumduman si Ligacion ang nagpaluwas naman sa social media kan sa iyang pagsuporta sa laban kan mga residenteng may titulo sa indang mga dagang nasasakupan kan lampas sa 1,000 hektarya na pinagapakudalan kan Wanderlust Land Development Corporation. Sinabi pa man ni Ligacion na dai niya may tatagong maghayag siya ng suporta sa mga lakaw kan mga taga San Ramon asin Salvacion dapit sa nasambit ng isyu. Sigun sa iya, makahirak ang mga apektadong residente sa land claim kaya kinakaipuhan tabangan. Pinarti pa man ni Ligacion na nag-urulay na sinda ni Port District Representative Arnie Pentebella dapit sa land claim ka na korporasyon alagad. Importante man na makahanap nin magkakanigong solusyon sa problema. Dagdag pa ni Ligacion, mabali siya sa Congressional Inquiry and Aid of Legislation sa isyu kung kinakaipuhan asin hahanapan niya nin paagi kung paano ini makakatabang sa investigasyon.
passenger bus haliduman sa Metro Manila pasiring digdi sa siyudad kan Naga na hiling na nasusulo sa may tangod kan barangay poblasyon sa Banawaan kan Lupi poco mas o menos alas 7 na Banggi Kaso Udma. Nahiling man sa sinambit ng asuan pag karaba sa likudan ka na bus na tulos man ang driver ang nagapundo sa tinampo asin ang mga pasahero ang pinababa panganing masiguruan sa indang kaligtasan sin mapreventaran ang insidente sa mas lalo pang malala. Mayo man pinag-report na nalugadan o nairido sa sinambit ng pagkakasulo ka na bus. Ang Bureau of Fire Protection sa Lupian nagkondukta naman ng investigasyon tanganing maaraman ang eksaktong kausa ka na kasulo. Kaya ang mga otoridad padagos man na nagpagirumdum sa mga transport operators na regular na inspeksyonon ang mga bihikulo tanganing maibitaran ang kaparehas na insidente. Good news subot ini for motorists and residents. Camarines Sur 3rd District Congressman Nelson Ligacion confirmed that the long-awaited rehabilitation of Bandaya Highway is finally set to move forward after funds were officially approved. Ligacion shared that during the recent visit of President Ferdinand Marcos Jr. to Naga City, the chief executive personally informed him that the budget for the project is already in place and that construction will begin within the year. The confirmation came when Ligacion welcomed and accompanied the President to Naga Airport last Saturday. With funding now secured, residents and travelers can soon expect safer, smoother, and more reliable travel along one of the province's major roads. Nagray na. Sana marealisar na po yan. Haning dahil naman magparasakit sa tuyang mga kababayan na nagababiyahe haling Bicol, pasiring Metro Manila, vice versa. Takon hanggan sa naman sa mga tataramon, mayo man sa gibo, nangyari kanyo dati. Dapat i-implementar po nin toltol ang proyekto, mapakarhay ang tinampo, pagaling Maharlika Highway, abot sa Andaya Highway, pasiring digdi sa Camarines Sur. Pinag-party man ni Mayor Tinda Nabar, ang alkalde kan San Fernando, Camarines Sur, sa iyang nasa sa buot matapos maibalik sa local government unit ang patient transport vehicle na haloy na subot na warapon pa kan 2024 alagad. Mayo ining labi. Sigun sa sayang post, pinagkumpirmar kan Philippine National Police San Fernando ang mga dokumento kan lulunadan bilang an original copy kan ORCR as in deed of donation halit sa Philippine Charity Sweepstakes Office na nagdonar digdi sa LGU. Pero sa pagbabalik mo, ibinalik man ko taan labi. Win ka pa naging tunay na biyaya sa na mamanwaan kan San Fernando, sigon ki Danabar sa iyang post. Napasain daw si labi kan ambulance na ini. Nakabalik ba yan ambulance na mayong labi? Napaandar ba yan? Hampasable, imposible na nangyayari dyan sa San Fernando, Camarines Sur pag-arog po kaya.
Gawa naman pala na ambulance ngunya na nagdadalaga na mayong labi. Only in San Fernando. Congratulations pala sa Arriba Iriga St. Vincent ng Ghana duman sa National Basketball League puntos kan Arriba Iriga St. Vincent 95 asin an kalaban na Lee Rasher Dog nakakuha sa nanin 82 puntos. Underdogs na nagkawat po duman sa Quezon City. Kaya congratulations ki Punong Barangay Vincent Boyet na Grampa saka sa Arriba Iriga St. Vincent. Kunyan ini team. Tinawahan kan Department of Justice ni nahasta sa Marso 9 ngani na magtaon in counter affidavit si Senador Jinggoy Estrada sinibapang imbelto sa kasong plunder na pinagsunad kan National Bureau of Investigation. Sigun ki DOJ spokesperson Pulo Martinez na nagdugang ang NBI ni mga respondents sin ebidensya sa indang ipinasar na reklamo. Dugang pa kay ni natatawan manin prosecutors and NBI ni nasta sa Pebrero 26 na magtaunin mga kopya sa mga respondents kana sa indang mga ebidensya. Kung matawan subuotan mga ininin dokumento igwang hasta sa Marso 9. Unya na taon ang mga respondents na magpasakan sa indang counter affidavits. Dagos naman na tinapos ni Senador Paulo Benigno Bam Aquino Deport ang mga espekulasyon dapit sa posibleng pagdalagan niya bilang Vice Presidente katambal si Vice President Sara Duterte sa 2028. Asin epigdoon na masa kaipuhan na tutukan kan gobyerno ng edukasyon asin ekonomiya kaysa amay na pamumulitika. Sa sarong press advisory, pinahimutikan kan legislador na may pigbibilog na alyansa para sa masunod na eleksyon. Nagguno nin atensyon ang isyu makalis i-anunsyar ni Duterte sa iyang presidential bid asin makalis sabiyon ni Aquino sa sarong entrevista na mas mainam kung sa Pilipinas gigibuhon ang paglilitis dapit sa kasong crime against humanity kay dating Presidente Rodrigo Duterte. Halagad, pinaglinaw kan senador bilog ang sa iyang respeto sa nagpapadagos na investigasyon kan International Criminal Court. Sa ilang maulakitan kan ICI sa Pilipinas ang ICC. Ta urulan paksiw kayan. Garon ng oolakit ang
ICI kan Pilipinas. Duman sa ICC. Or investigasyon na abalang proseso. Tapos para tutukan sa naman pero ayaw man nangyayari. Kung pwede lang dahil na paharalu yun mga kaso na araw kayo nita nagpaparagastos na mga nasasakdal. Siyempre nagpaparabarayad sa abogado. O dyan man sa ICI, dyan sa Senado, maguluman baga. At kung ngunyan, mayo pa man na nagkakakurulong na mga darakulang tawong sinasabi na iyon embelto sa flood control. O digdi sa maanong mali ang flood control project sa satuyang nasyon. Antes po kita magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga hanap buhay. Sa padagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard as in undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angled bars, as in iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato kaman sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales as in posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong pamilya, Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, poon kadto, sagkod ngunyan. Uy, bakit parang sobrang saya mo? Siyempre, ML Lunario Mania na! From January 25 hanggang April 25, 2026. ML Lunario Mania? Every ML transaction mo may chance manalo ng 1 million pesos. Paano sumali? Siyempre, ML Lunario Mania na! From January 25 hanggang April 25, 2026. 5 winners, tig 1 million pesos. Final draw April 28, 2026. ML Lunario Mania! Tara na sa ML Villier! Now na! That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ako si Marisa, 62 years old. Nakakapanlumo mo ang feeling na parang unti-unting lumalabo ang paningin mo. Sa edad ko, akala ko normal na ang paglabo ng mata. Kiramdam ko, may ulap na laging nakaharang at nakakasilaw ang bawat ilaw. Pero nagbago ang lahat nang nalaman ko ang iBerry. Dahil sa natural na sangkap nitong iBright at Bilberry, sinubukan ko at hindi ako nagsisi. Unti-unti kong napansin na mas malinaw na ang mga kulay at hindi na masakit sa mata ang liwanag. Wala na yung pakiramdam na may ulap. Salamat sa iBerry. Huwag hayaang maging hadlang ang kataras sa paningin mo. Hanapin ang iBerry sa pinakamalapit na butika. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS, ikot pa lumipas siya. Hello, Right Bar Blue. Isang labanan yan. Right Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Ikot pa lumipas siya. Hello, Right Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride.
Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng antivirus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White Rose Papaya. Wow, White Rose. White Rose Papaya. Wow, White Rose. White Rose Papaya. May glow up with White Rose Papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puting power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up with the power of 2. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika. Balik po kita digdi sa tuyang programa. Iguana po kitang 6 minutos makalampas ang alas 9 nin pagkaaga. Kumusta man sa mga amigo, amiga tang mga paratinda dyan po sa Merkado Publiko Kan Iriga. Dyan sa Buhi Public Market. And syempre dyan sa Nabwa, sa Balatan, sa Baaw. Saka Situn Bula. Nag-usad naman na napat na impeachment complaint na pinagsunad laban kay Vice President Sara Duterte. Ibinali na sa order of business ang mga reklamo, binasa kan plenaryo asin ipinadara ini kan presiding officer kan sesyon na si Deputy Speaker Perginel Berun sa House Committee on Justice na pinamamayuhan man ni Batangas Representative Jerbel Loistro. Ang mga reklamo ang pinagsunad ka na Makabayan Coalition
sarong koalisyon kan mga civil society group, sarong grupo nin mga padi asin abogado, asin man ni Attorney Nathaniel Cabrera. Ang referral kan mga reklamo sa Justice Committee ang nagin na hudyatman kan pagpupuon kan 1-year bar rule o pagbabawal na igwapang maisunad na reklamo laban kay Duterte sa laog kan sarong taon. Kaibaan mga aligasyon sa reklamo ang subot sa paggamit kan confidential funds, mga sahot ni Ramil Madriaga, dating AD ni Sara Duterte. Subot, ill-gotten wealth asin pagpalyar na maging honesto sa mga statement of assets, liabilities, and net worth. Asin ang patanid kan Vice Presidente kay Presidente Ferdinand Marcos Jr., First Lady Liza Araneta Marcos, and dating Speaker Ferdinand Martin Romualdez. Igwang sa isintang sesyon na aldaw ang Justice Committee haning magsagibunin mga hearing asin magsumiter nen rekomendasyon kay ni duman sa plenaryo. Pagbubutuhan man kana plenaryo ang rekomendasyon kana committee kay puan kan boto nin day mababa sa 1/3 kan gabos na membros kan Kamara nganing maipadarado man sa Senado ang articles of impeachment. Sa presente an may 316 na miyembro an Kamara. Sa irarom kan konstitusyon pwede ser mapatalsik sa pwesto ang ikaduhang presidente huli sa culpable violation of the Constitution, treason, bribery, graft and corruption, other high crimes o betrayal of public trust. Mantang formal naman na pinagkasuhan kana prosecution an International Criminal Court o kan International Criminal Court si dating Presidente Rodrigo Duterte nin nagkapirang bilang nin murder as in attempted murder na pigkukonsiderar na crimes against humanity. Sakop kan mga kaso ang mga panggagadaan poon 2013 sa 2018 kan alkalde siya kan Davao City asin Dagos na naging presidente kan Pilipinas kan maging presidente nagdakol pa. Sa first count, konektado si Duterte sa paggadan sa 19 individual kabali ang tulong aki sa Davao City kan 2013 sagkod 2016 na subot ginibukan sarong grupo na inapod na Davao Death Squad. Sa ikaduhang bilang, kinasuhan man siya sa paggadaan kan 14 na pinagkukonsiderar na high value target sa manlain-lain na parte ka nasyon poon 2016 sa sagkod 2017. Paagi subot nin sarong network na kabalian mga state actors. Ay daw ang mga state actors na ini. Sa third count, konektado ang paggadaan sa 43 katawo asin ang pag-aprobar na gadanon. Ang duwa pa sa ginigibong barangay clearance operations poon 2016 hasta 2018 na subot ginibukan inapod na national network. Sigon sa prosecution, si Duterte guwanin individual na paninimbaga na kriminal bilang sarong indirect co-perpetrator susog sa Article 25 kana Rome Statute. Epekduon man kan prosecutor na siya. Subot ang nagdisenyo asin nagbusol nin mga presyon kontra krimen, nagsupervise kan Davao Death Squad, nagtaon nin mga instruction, manungod sa mga paggadan, nagtaon nin mga armas, nagdesignar nin mga panganot na opisyal, nagtaon nin mga insentibo, nagsiguro nin impunity asin hayagan na nagkondinaro o nagtaon nin rason sa mga paggadan. Sa ibong nalado, inakusaran man siya ni na pagsugo, pag-agyat, asin pagtabang sa paggibo ng mga krimen susog sa Articles 25, Paragraph 3, B asin man 25, Paragraph 3, C kan Rome Statute. Sa unya, nakadepende sa confirmation of charges hearing kung igwanin sufisyenteng basihan nganing ipadagos ang kaso sa sarong poll trial.
Mantan ladawan man ni Attorney Joel Butuyan, common legal representative kan mga biktima sa iyang opening statement sa confirmation of charges hearing kan International Criminal Court. Sigon sa iya kung pupugulan kan Chamber and Progreso kan kaso sa paagi kan day pagkumpirmar kan charges, nagtitinir na nakagapos ang mga biktima sa rong isla kung sain an banggi an panunin kurahaw asin agrangay kan sa indang ginadaan ng mga mahal sa buhay. Pigtawan doon kan pahayag ni Butuyan ang kahalagaan kan confirmation of charges against o charges hearing para sa hostisya sin pagmidbid sa mga diretsos kan mga biktima kan subot crimes against humanity durante kan administrasyon ni dating Presidente Rodrigo Duterte. Sabi po sa post ni Mayor Lene Robredo, we were in Malacanang the whole day today, LGSF orientation and program lunch. This morning with governors, city mayors, and representatives of the League of Municipalities. The afternoon was devoted to MOA signing for DepEd's classroom acceleration program. This time, with just the city mayors, DepEd officials led by Secretary Sani Angara, and some representatives from the civil society. PBBM attended both events. The general direction now is for national government programs to be downloaded directly to LGUs. The hope is this will accelerate implementation and lessen political interference. First time for me to attend a gathering of local officials, and it was a reunion among former colleagues and friends from years ago. Kumusta man palan kay retired Lieutenant Clito Rabago na pamayo ka na Civil Security Unit kan lokal na gobyerno po ka na siyudad ng Irga, and syempre sa Kuyang Padihon retired SPO4 pading no kinagrampa dyan po sa Barangay Santo Domingo, digdi po siyudad kan Irga. Staman ki punong barangay Chopelo No Ebareta Jr. Nagsiklab man subotan mahiwas na karibukan duman sa Mexico matapos magadaan ang most wanted drug lord na si Nemesio L. Mencho o Sigera Cervantes. Leader kan kinakatakutan na Jalisco New Generation cartel sa operasyon para siya areston duman sa Tapalpa, Jalisco. Sigun sa report kan BBC, nagadaan Cervantes matapos na delikado man na nalugadan sa relaban sa pagultanan kan sa iyang mga taga-suporta sin kan army kan nagtalikod na Domingo. Apat na miyembro kan CGNG nagadaan na sintulong soldados ang nalugadan. Bilang pagbabalo sa pagkagadan kan drug lord, nagwarak ni kariribukan ang mga miyembro kan CGNG
sa sobra sa 12 estado. Saraduhan ang tinampo gamit ang pagsusulokan mga lulunadan. Nagdeklara man si Gobernador Pablo Lemos sa Navarro kan Codrid sa estado na nagpauntok sa publikong transportasyon, klase asin mahiwas na pagtitiripon. Sinabi ni Presidente Claudia Sheinbaum na may koordinasyon sa pagultanan kan estado asin federal na opisyal asin iniingganyon publiko na magtinir na kalmado. Nasulo man na nagkapirang tindahan asin 20 sanga kan bangko ang pinag-atake. Naaresto man ang 25 katawo na nagkanselar ka na flight pasiring sa Jalisco ang nagkapirang airline asin abisuhan man kan US asin UK ang sendang manamamanwa na mag-ingat. Sigun ki US Press Secretary Caroline Leavitt, si El Menchuan panganot na target kan Mexican asin United States government bilang top trafficker kan fentanyl. Di man daw kita sa lado ka na showbiz. Maisog man ang naging pahayag ni Rod Navarro Jr. Aki ka nagada na batika na television as and film actor na si Rod Navarro laban sa subot sa lang pagtrato sa iya sa set cancer ni Coco Martin. Anong klase sa pagtrato daw? Sa iyang Facebook, pinagpost ni Rod na sarong interview kay Coco Martin kung saan pinarte kay ni na may natabangan na siyang tao na maging parte ka na pagbibidahan asin pag dedirect ka na Batang Quiapo sa hori na mundo man subuot si Coco na pinangluyahanin buot kanday niya pinangaranan ang tao dawa na tawanan niya inini na oportunidad asin mayo na siyang iba pang magiginibo para digdi. Dawa tawaan man niya to nin opportunity kung ang tao nagluluya na ang buot, ano ang magiginibo ko? Sabi ko, magtatao manin opportunity pero nasa tao pa man kung ano ang dapat niyang gibuhon. Sigon ki Coco. Nagsimbag man si Rod asin sinabing, bako kang totoo. Sala-salaan sa imong istorya. Bakong magayon ang pagtataram mo, kaya daya ako nagresibinin tabang. Hali sa imo, dahilan tan sabi mo, sarong pagkakasala ako sana, iyo ang tanggal ako. Asin pag dahi ko na palago, dahi na kita mag-uurulay, may lamuda pa na kaibahan ang huma, ay pambihira. Over. Storya niya, nagpadaraman siya kay Coco. Nen, okan sa iyang medical records, sin pinagparte ang sa iyang sitwasyon na nagdudugo ang sa iyang bituka. Gabos na pagpapasalamat, ginibo ko sa imo. Dawa sala, ang naging trato mo. Asin kanibang tao sa production mo. Para sa rong tao na nawaran kan gabos-gabos. Asin nasa stage kan depression, bakong magayon na ibaba mo sa imong kumpiyansa, pahayag pa ni Rod. Dagdag pa nyata, taday mo pinag-istorya kung ano naging trato nindo sa kuya sa set na pinaglalamuda, pinagpapasupog kan mga direktor mo, dawa tultulman ang trabaho ko asin tultulmanan sa kuyang pag-arte. Sinambit pa man ni Rod ang koneksyon kan sa iyang pamilya sa nagada na action star na si Fernando Poe Jr. na sigon sa iya dakula ang naging ambag kan sa iyang ama sa mga pelikula kan sinasabing The King. Kabilang ang pagkapot sa mga gamit na badil sa mga pelikula kaini. Kaya nga ni ako nagmamaigot tanganing mabistok. Hulita gusto ko man patunayan sa indo na sala kamo sa mga sahot asin pan
lalait mo sa sakuya sigon pa sa iya. Doon pa man ni Rod, pasensya po sa mga tagahanga nindo, pero luwas po ang tunay na ugali. Ming mga artista sa samuyang pagganap, sana maintindihan na man po nindo ako bilang sarong tao na dahil magugusto na gamiton asin tapak-tapakan, timak-timakan. Rakman kay Rod Navarro Jr. Gusto man magsikat, araw pa kahit ang nangyari ay na pangyayari. Kumusta man kay Bukal Shaya Noble, asin man ki dating Bukal Manny Noble. Siyempre ki dating Congressman Sal Fortuno, ki Mamjo asin ki Vice Governor Sal Fortuno Jr. Yan po sa Inapatan, Nabua, Camarinesor. Siyempre, yan sa Barangay Santo Domingo ki Engineer Nilo Salazar, ki dating Vice Mayor Marisa Beletario Hao. Yan sa Antipolo Old Nabua, Camarinesor, kumusta kay Third Airport sa Alex Celeste, ki Grandi, dating Kagawad Luiliano. Siyempre, ki Conchal Manolo Xiano Luzon, kan Banwaan po ni Nabua. Salado nin showbiz paman giraray kita, diretsahan man na pinag-tuyaw ni Alvin Aragon, si Bulacan Vice Governor Alex Castro Dapit sa pagtugot na mag-perform sa reunion concert ka na Six Bomb Girls, an agom na si Sunshine Garcia. Nag-react si Alvin sa kukumpara sa indaka, nagkapirang netizens delanta dahil man niya o sa dahi niya pagtugot na mapabali sa nasambit ng concert ang agum na si Izzy Trazuna sa pakikipag-ulay sa programang Gigo Live kan sarong periodiko. Pinipirit man ni Alvin na dapat iyo ang iniingatan ni Castro an agum si Sunshine. Sinasabi ninda, maray pa itong agom ni Sunshine, Vice Governor, pinagtugutan sinda na mag-concert. Dapat nga ni, ini. Dapat ito sa nang agom mo, ingatan mo, dahil mo tugutan na magsulot nin mga bado na para pag nasaan kan mga lalaki. Sabi niya, yung klase kaya susulot intero gayod na seductive. Sigon sa saya bilang agom, responsibilidad niyang protektahan si Izzy asin siguruhon na daini mabubugtak sa sitwasyon na pwedeng pag-urulayan o pagpantasyahan kan ibang lalaki. Mo man kung manipison ang sulot, intirong silag na ang kinaabahan. Pinag-ilusyonan ko man ang agum ko. Puon 2011, sagkod bago kami ikasal, naging payan si kami. Sabi ko, dahil ko siya hahadukan. Until na pastor, you may kiss your bride. Tapos tutugutan ko siya mag-concert para tawil siya na. Mahiling kung gaano kadakol na lalaki sa intirong Pilipinas. Tapos pababaylihon ko na naka sitro, luwas ang cleavage, Jesus Mariusip. Luwas ang legs. I want to protect my wife. Ako lang ang mahiling. Kaya ako ang agum, paliwanag ni Alvin. Niyandras na pinagsusuran baritang ni mayo pang reaksyon ang mag-agum na si Alex sin Sunshine sa pananaw ni Alvin.
dapat kaya day mo na pinaibadumanan sa imong agum na nganing day nagkaigwanin isyo. Kamusta man sa amigo ta ki August Vergara, ki dating kagawad Linhinyo, sinman dating Vice Mayor Nilo Tutoy Malanyaon kan banwaan po ni na Bula Camarinesor. Siyempre ki Mayor Nonoy Ebasco. Nagamistula subot na wow, mali. Sinapol kong Vice Chairperson Rafael Vicente Calinisan sa ginibukay ng pagplanchar ng reklamo laban kay retired PNP Health Service Chief Brigadier General Gisabel Emelda Medena dahil subot sa pagsusulot nin mamahalo na sapatos sa papilis na nagwawarak sa Camp Cramming unya na sin sa resibo man kan kontrobersyal na sapatos nagluluwas na dai bakong nagkakantidad nin 70,599 ang presyo kani kundi $33.96 o sobra sa 2,000 sa naman ang nabakal ini sa sarong online shop. Grabe. Sa madaling tataramon peke ang sapatos si Medinan kinasuhan in grave neglect of duty and conduct unbecoming of a police officer kan Napolcom. Dahilan sa nasambit ng sapatos asin ko na mapapatunayan iyo ang maapiktaran ang mga makukuang benepisyo. Nagretero si Medina sa PNP kan Disyembre 25, 2025 alagad bago ang pagre-retiro niya iyo ang pinagplanchar kan Napolcom ang nasambit ng reklamo laban sa babaeng general kan Disyembre 23 ngunya na o kan 2025. Pinagasubukan pa man nakuahan nin pahayag kan mga media si Attorney Calinisan alagad sa ngunyan dahil pa ini nagsisimbag sa text asin apod abo pang malinigan si Calinisan. Para po kitang 31 minutos, makalampas ang alas 9 nin pagkaaga. Kumusta man sa mga parantabay niya to dyan po sa Panuan kan Balatan, Camarinesur. Kay Mayor Ding Abliter. Ano na daw sa issue dyan na nagkagurutom da sa mga participants kan Pentakasi. Ay na pangyayari. Dahil naman, magparapadara kulao na isyo. Tinawa naman pala nito nin mga save money. Si iba 10,000, si iba 5,000. Bako naman dang trabaho kan LGU, kan technical working group, an paisnak o magpakakan duman sa mga participants. Tulong dahil panabistong armadong lalaki naglaog sarong kansarong may sadiri nin Owel Mill duman sa barangay Sinalagang, Mayaw, Lucena City na Domingo na mag-umagahon. Sigun sa report kan pulisya bandang 1:50 kan magabot ang mga suspetsado asin naglaog sarong kan may sadiri na nasa laog man kan Owel Mill compound. Ginapos subuot asin pinag-disarmaran kan mga suspect an security guard
kinuhaan service firearm asin mga bala kay ni. Ginamit pasubot ka na mga suspetsado ang crowbar tanganing makalaog sa laog ka na karungan basado sa paenot na report na kuaman sa CCTV ang hero asin itsura kan mga suspect mientras na pinagsasagibuan paglalaog sa compound. Sigun sa may sadiri, posibleng pangabon ang motibo. Alagad na alarma ang mga residente, kaya mayong iba pang mga importanteng gamit ang nalalay. Madagos man ang investigasyon kan Lucena City Police, tanganing maaraman ang pagkakabisto sa kinamumugtakan kan mga sospetsado. Ingat-ingat po kita, grabe na bagangon yan ang mga kawatan. Pinagsambit man ka na prosecution sa confirmation of charges hearing ni dating Presidente Rodrigo Duterte duman sa International Criminal Court. Sinda Senator Bato de la Rosa, Senador Bungo bilang mga co-perpetrator sa extrajudicial killing sa iyang termino. Kabilang ang duwang senador na ibinalandrang mga retrato ni ICC Senior Trial Lawyer Julian Nichols. Sa enot na aldaw kan confirmation of charges ni Duterte kan Pebrero 23. O kasudma, pinag-presentar man ni Nichols si De La Rosa bilang Davao City Police Office Chief asin si Bungo bilang ED Special Assistant as an important advisor ni Duterte. Nasambit man si dating Philippine National Police Chief Vicente Danao, dating National Bureau of Investigation Director Dante Giran, as in dating Justice Secretary Vitaliano Aguirre II. Magarumduman na basado sa nainot na sinapublikong document containing charges, kabilang ang nasambit na subuot na sangkot sa common plan to neutralize alleged criminals sa paagikan violent crimes against including murder. Pinapamukha man subuot na anti-rich crime buster ni Attorney Nicolas Kaufman ang sa iyang kliyente na si dating Presidente Rodrigo Duterte. Ini na sinabi ni House Deputy Minority Leader as in mamamayang Liberal Party List Representative Laila de Lima. Matapos ang enot na aldaw kan confirmation of charges hearing para sa crimes against humanity charges na pinag-atubang ni Duterte duman sa International Criminal Court, making out Duterte to be an anti-rich crime buster action. Hero is Kaufman's strategy to present the case as political persecution, sabi ni De Lima sa X. And this effort to do so, he put conspiracy theorists to shame. His romanticized litany of Duterte's life is something we have heard before from psychopaths of strongmen who, like Duterte, justified their crimes as the necessary evil that only they dare to undertake to the cleansing of society, sigun pa sa iya. Kumpiyansa man ang Ladies Salon na daay maluluko kan taktika ni Kaufman ang mga hukom kan ICC Pre-Trial Chamber. Pinaggibo man niyang tanga ang mga judge. Kaufman cannot hope to pull the judges with a presentation which was clearly crafted for the people paying him and their DDS followers, dagdag pa ni De Lima.
Natapos naman ang espekulasyon dapit sa presenting health condition ni Claudine Barreto na dahilan kan pagbagsak kan hawak kaini. Mismo ang aktres ang nagparty kan pagkakaigwa niya nin anorexia sa sarong IG post kaini na dedicated sa nagadaan na comedy king na si Dolphy. Si Dolphy ang naganap na tatay ni Claudine sa 90s sitcom sa Home Along the Release. Sarong open letter ang pinaggibo ni Claudine para kay Dolphy na kargado nin pagbida kaini. Sa achievement ngunyan kan mga co-star ninda sa nasambit ng programa asin iba pang may pagkaaram sa personal niyang buhay. Kasabay ini ang pagbabareta kan aktres na natapos na ang reunion movie ninda. Sa post madadalan ang compilation video na magkaibahan sinda ni Dolphy. Der tatay harani na pong ipaluwas ang Home Along the Release, the movie, the reunion. Tay, ang galing ni Tita Nanay, asin mga tugang ko. Si Maybe, napaka-responsable. Si Ate Dang, so much wisdom. Shine Share, si Kuya Bob, asin ako, nag-iwal po last year, I'm sure. Nagsumbong sa imo si Kuya Bel. Di ina po busted. An gayon ni Kas, bako sana pong itong nakalamag. An apo para sa Indo. Si Baldo asin istong kung pagsabihan ako tungkol sa love life, pero mas magayon pa sa kuya. Banggi-banggi man na kitang duwa nag-uurulay na pagsasabihan po ako ni Tita Nanay, asin Tita Bridge. Pagbanggi, may anorexia po ako and I'm getting help naman. Tay, kumusta si Dad and Mom Jan? Magkakasama na po ba kayo? Nina Rico, Derek Wen, si Nanay Jean, asin Aida. Naghagad manin sa klolo si Claudine nagsunod pang may surat. Tay, tulungan nyo ko sa mga desisyon ko sa buhay. Hirap na ko tay, sakit ng puso ko. Tay, si Stong nakaka-proud. Ang galing po niyang direktor asin producer. Paramdam ka naman sa muya tay. Gabos ini para sa imo. Maging proud ka sana. Tay, si Say po ang dapat para sa sakuya. Pambihira. Proud ka daw sa muya. Namumutan ka po niya mo oral daw. Tatay, patnubayan mo po kami gabos sa oral daw. Salamat sa gabos din pantay-pantay mong pagkamuot. Si Kuya Epi graduate na asin ako ang magiging banayad girl. We miss you tay. Love you tatay. Ang sinasabi na banayad ni Claudine iyon brand kan whiskey na negosyo ninda Eric Gizo na sinan sa iyang mga tugang kabalinan sa iyang pamangkin. Nag-aasa man si Nicolas Kaufman, ang lead defense counsel ni dating Presidente Rodrigo Duterte na ibabasura kan International Court ang kasong crime against humanity laban sa dating leader Tano. Sa iyang opening statement, pinipirit man ni Kaufman na subot politically motivated as in grievously misplaced ang mga saot laban kay Duterte. We hope that when you conclude your deliberations that you will dismiss this grievously misplaced and politically motivated charges sigun pa kay Kaufman. Dagdag pa niya, we will ask you to send Rodrigo Duterte back to his family and we will ask you to give back to the Filipino people their Tatay Digong. Madagos man na pinaghahalat ang desisyon kan ICC kung idadagos ang hearing laban sa dating presidente dapit sa iyang kampanya kontra droga.
power rate pulan ngunyan kan ngunyan na Pebrero 2026 kan Kasoreko 3. Sa low voltage di mo na kita sa residential nag-aabot po nin o naglalampas 9 pesos per kilowatt hour 9.0125. Sa low voltage 7.6633 per kilowatt hour. Since sa high voltage 5.5434 per kilowatt hour. Yung po yan ang rate ngunyan kan Kasoreko 3 per kilowatt hour. Digdi po sa generation nag-abot man sa 3.3690 o 3596. Transmission 1.2967. Since sa distribution 1.9396. Government charges 1.2818. Other charges 1.1348. Kaya ang total charges nag-abot nin 9.0125. Sigon sa Kasoreko 3, duman sa mga member consumers, owners. This is to inform the public that our power rate have increased for this February billing period primarily due to an increase of all the charges. The latest bill reflects the approved rate adjustments by the Energy Regulatory Commission. Number 1, the increase in the generation rate is due to higher WISM prices in the spot market. WISM po ining wholesale electricity spot market. Number 2, transmission rate increase due to the continuing implementation of NGCP 2016-2022 and the recovery charge approved by the ERC dated April 11, 2025 under ERC case number 2022-089RC. Tapos ini pong number 3, universal charge missionary rising from 0.1949 to 0.2662 per kilowatt hour. This helps cover missionary electrification projects. Then ang pang-apat, yung RIDC charge increasing from 0.0444 to 0.101 per kilowatt hour. This supports reforms and energy development programs. Number 5, ini pong UC Salm environmental charge of 0.025 per kilowatt hour was left at best on the ERC advisory issued date November 6, 2025. Number 6, the PIT-all rate was implemented under ERC case number 2024-095 RC dated October 28, 2025 from 0.1189 per kilowatt hour to 0.2073 per kilowatt hour. And number 7, ini pong uniform lifeline rate, a new 0.1 per kilowatt hour fee that helps low-income households get discounts on their electricity. Mana lang po kitang 11 minutos antes kitang magpaaram.
Duman po sa Metro Manila, nagasunad ngunya na aldaw sa Office of the Ombudsman ang tugang ni former Manila Mayor Hani Lacuna na sila Lani Lacuna. Ang aning reklamo sinda Mayor Francisco Isko Moreno Dumaguso kasi iba pang opisyal kan syudad. Napit ini sa pagsusunod din mga reklamo tanganing questionon ang sinagibong special subot na eleksyon sa liga kan mga barangay. Sa pinagasunad man ni Leyte 1st District Representative Martin Romualdez na Comprehensive Farmers Pension and Social Protection Act, matatawanin bulana na pension as in Social Protection Program ang mga kwalipikado ka na o ng mga gurang na mga paraumas and indigent farmers na dai covered kan retirement systems. The creation of a pension program for qualified elderly farmers is crucial for providing financial security, reducing poverty, and ensuring a decent standard of living in their later years, as they are often considered among the poorest in society with limited access to formal, consistent income, sigon kay Romualdez sa sarong statement kay ni. Because many farmers face low variable incomes and often work past traditional retirement age due to financial necessity, pensions offer a guaranteed regular income source, reducing their dependence on family members or the need to sell off assets to cover living expenses. Dagdag pa kaini. Oy, kumusta man ki dating Vice Mayor Buboy Villanueva Jr. kan Santo Domingo po. Kay Ma'am Impay asin Nonoy Brestaing. Siyempre ki Franz Bardonado Oñedo, ki dating Consyal Dante Oliva Jr.
Suspendido man na laog sa gabos na antas pampubliko sin pribadong eskwelahan sa Banuan kan ginubatan albay sa aga. Dapit sa pagramdom kan EDSA People Power Revolution. Maray pa sa ginubatan. Ini po kayang People Power EDSA Revolution baga. Bako man na pula. Bako man na holiday. Regular working holiday. Mga atletang nagengyo na kabali sa Palarong Bicol 2026 yaon sa magayunan sa indang salud. Tutubod man na kolumnistan si Ramon Montol puno dakulaan kinakatubang na problema ngunya ni Bulacan Governor Daniel Fernando matapos masangkutan sa iyang convoy sa road rage tuman sa saro sa aki ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Pwedeng sakay si Bulacan Governor Daniel Fernando kan convoy na nagulang sa convoy kan presidential son sigon ki Tolpos sa iyang post sa Facebook. Lagot ka sa kayabangan mo, gub, na patanid niya. Pinagsambit pa man ni Tulpo na sa ibungkan paghabukan Presidential Communication Office na nasambit na insidente. Nagpaluwas man ang Land Transportation Office kan show cause order laban sa provincial government kan Bulacan bilang rehistradong may sadiri kan sarong Toyota Hilux. Pati naman sa driver kay ni dapit sa napa-report na road rage incident luman sa North Luzon Expressway. Sigun sa dokumentong ipinaluwas kan journalist na si Nancy Carbajal, parte ini kan investigasyon kan Intelligence and Investigation Division sa subot insidente na nangyari
Poco mas o menos alas 7:45 sagkod sa alas 8:45 nin banggi ka nagtalikod na Sabado duman mismo sa southbound lane kan NLEX. Basado sa dokumento, sinubukan pa kan sarong Toyota Land Cruiser na mag-overtake sa convoy na apat na lulunadan na nag-uokupar sa nagkapirang lane. Nagtutubudan 10 lalaki na subot armado ang nagbaba hali sa convoy, pinalibutan ang Land Cruiser as in hinaras ang driver as in pasahero kay ni. Nagbalik man subot ang mga lalaki sa indang malulundan kan ranihan kan sarong enforcer bago dagos naghali sa lugar. Kung nagkataon, pwedeng ang road rage sa NLEX ang nagresulta nin pakikipagbadilan kan mga alagad kan Presidential Security Command na kabus mga soldados sa mga tauhan ni Bulacan Governor Daniel Fernando Sigon Kitulpo. Sigon sa iya day manaki ni Marcos ang pinag-ulang kan convoy kan Bulacan Governor. Dapat naman na manimbag ang huri asin ang mga tauhan kay ni dapat man subot na ipasar na ang bill sa magtugang sa Senado na dapat may pataon magabat na padus sa mga sangkot sa road rage. Sigun sa nakalap na informasyon, aki ni Marcos na si Vincent B. Marcos ang sakay kan Land Cruiser na pinagulang kan convoy kan Bulacan Provincial Government. Pero inabot na po kita kan oras kan pamamaaram, nakaiba niya to sa lado technical si Chabi na obra, duman sa transmitter si Chief PSG Jimmy Guanzon. Ako man po si Philip Sardan Baracena, Papa Diyos mabalos kan sendong daing sawang pagantabay.